Wakomori wontsi watsanganyiha, watunguye shama sha URC. Ili wadjuwe walirenda ndziri, ridjo ulawa taabuni, rikaye djeze ntsi zo barani. Na ridjuwe ha midji ha mabeya rilaye mtsandzani. Ye mlozi ngwendo maziya riloye. Kwezi, use mwananyasi mkalimani wa mashababi. Hawaswili daraja ikayao ndo risala yanikiwa mana yaitekeleze. Ngarushukuriao, nasi ngarombo Mungu, insha Allah, rekane muo ba maha mili tsi hule, hauka mwezi ngedja usiku. Rione ze alama ya ze kalima zahaho, rienshi eze simuzi zahe mwananyasi Alharus, ikao shuhuli nunga ni mparo Alharus, Bwana Ahmada Madi, Bwana Ahmada Bwana Tamu. Mlongozi wa pvasa kwezi, ngamdjo tekeleziwao ni mtukufu, mkalimani wahe djidji djitukufu la Fumbuni, Bwana Ibrahim Mlemengu, tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tsiwakiliwa hele shama la RC, nime pvanu nipveshelee omdji wa Nyumadzaha Bambao, ne Bambao kamili. Marahaba, marahaba, marahaba. Haukana Bwana Ahmada hafanya izo mtrume yambiwa wakati yanikwa utrume. Hauka mtrume wakati yanikwa utrume, yabalo usilamu kaunika ubinadamu. Hambilwa ukana tekeleya upande wa mbabaho, uwambiye wo uzale wa uhundra. Utekeleye upande wa mdzadze waho, uwambiye wo uzale wa uhundra. Eka oha mdzadze waho wahukubali, wa mbabaho wahukubali, ngodjo siha pvondze uone majirani. Basi wo ndo udjo kubaliya, wahusise harumwa mdji Maka, ngodjo vuka, eka wafanya namna iyo. Apvo nge, Bwana Ahmada hazifanya namna iyo. Hauka, hatrende wendo ha mbaba, hauka ye shiarabu, ye mwana wa mbaba. Mdzadze ngena faida zindji upande wahe, sha ye shiarabu, ye mwana wa mbaba. Maudu usiku, ndo Bwana Ahmada yapara wo Fumbuni, maudu usiku, harumwa 10 heures. Apvo nge, esha tsonga ya izo hindri, hadjo pvala, eheli yaona, e Nyumadzaha yaona, e Bambao yaona, e Hambu, pvala tsi ndo ukana pvo udja wandru wendji yanu. Sha, owandru wao ratsi wadjuwa ukana Hamada ngudjo pvanu na ingudungane mwananya Shamasi, wadjuse zitswa wontsi piya. Wadjuse zitswa wontsi piya, wadjuwe ye ndrongoo hindri ipvehao wana hatru wa pvanu, waripvesha uka ngaridjao, na sire hidja ngaridjo dja Nyumadzaha. Apvo nge, mi ntsina zindji za hamba, hauka mndru, tambi tambi mndru, yadunge mndru, sha nisa, muhisa, ngani damu ndzima, na nyina Hamada. Apvo nge risemwa ni pvewani, wanambiya ukana, tswenda wapveshe marahaba, neze ndrongoo wa Nyumadzaha, wadjuse Bambao, wadjuse Hambu, wadje warirenga ho tera, waribali yarika. Bale latsi kudjiliyo, latsi kudjiliyo la rafanya, sha ila nde kapitali yahatru, ika ulazimu, rihime pvala. Moroni watsi djuha, eba ndrongoo zadjiri hindri. Awe sirikali djuha, eba ndrongoo zadjiri pvanu hindri. Ritsoka uhima pvala, riwaonese sha, ema kudjiliyo le, ilo nde kudjiliyo la handani, la ukana, pvandru dja pvanu, ha ndrongoo dja fulani. Apvo nge, Mwenyezi Mungu ngudjo mnikani baraka, hauka nyinyi, mwezaya, nyi ulela. Nyinyi, mwezaya, nyi utunde mwana. Nyinyi, mwezaya, nyi udjokane mwana, ngena mmo, hauka ngapvo baba, oko adje male mwana liyo. Nasi pvanu inu tsi letsu ndo handani, ha upande wa Nyumadzaha na Fumbuni. Haukana wana wendji wa Nyumadzaha walo Fumbuni. Wana wendji wa Fumbuni walo Nyumadzaha. Mimi dhati uzambo mimi, mi tsilele hunu Nyumadzaha. Mdrumshe kafumbulwa, bangweni hamwa metro, sha kamdjodjo mfumbwa kana, wandru washe masilamu wakafumbulwa. Mdjomba hangu halolo, mdrumshe, wambwa mwana sheya, hambaliya udja pvanu, tsika likoli Moroni, ngundiona kaya, laka utsabu ha hunu tsi piya. Apvo nge, ngamdjodjo nizambe, uka Nyumadzaha udja ulela. Bata, e mwana kabu ngamlele, hata hunu manufaa. Namkaradhi, ntsidjo, banga mdjo, kabi mdru hazi pvanu wana tuli bala na nzima zisei, ntsodja ndo besha marahaba. Sha ntsabe pvanu ngo, hauka ze programu zisona, owalo majeni. Sha sisi utria itiso, o huima, ribeshe marahaba, hauka, singa sine mabali hatru, hunu Nyumadzaha. Ngapvo, wasaya, ngapvo majeni. Ridungana na majeni. Ngapvo wazee, ridungana na wazee. Apvo nge, ngamzio pvanu kwezi ntsutsoda, tsi baba la hurongoa hwindji, yo utsonga mdru ha, habadilisha mrongoo, ahandza yarithishe yarengeze. No mdru kwa Mungu rengeze no ngominyo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsilongoni baba la kwezi. Uliho ni discours mze wahatru yatekeleza pvanu. Yaonesa ukaya haenshi hamwe mdjani Madzaha. Rangu wakati wa pvanu, ni mabani hao wa kurangua, mwiyo tsikano shangavu. Na usiku mdjo redjei hama la pvili, ngodjo rangua kwa kweli wa kurangua. Apvo nge kwezi, ngasina mwana hatru pvanu. Ikao mtoka radhi, mtekeleze, akao ni conseiller privé wa bwana Rais Ahmada Bwana Tam. Na yeo tulihala hele dzina la Ahmada Bwana. Mwana hatru Nyumadzaha. Ye sawa na Shamasi, Zabari, na ukaya hakaulelwa ni mze wahatru, mdjomba hatru, Hussein wa Umuri. Naye hamkubali. Ekusi yapvo kwezi. Marahaba. Rimkubali. Mwenyezi Mungu ngudjo eke mdungano wa hona Shamasi na bwana président, eke mdungano wa kweli. Eya basa, ngaridjo ishiliya e mwandzishi jimla wa ile shama la URC, Madame Latwifa Homdjini Fomboni, tafadhali. Non. Homdjini Uziyo. Uziyo ya Mitsamihuli. Voilà. Messieurs les notables de la communauté comorienne de Nyumadzaha, chers parents, jeunes étudiants et jeunes travailleurs, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. L'Union pour le renouveau des Comores, URC, est un parti politique qui a été créé en 2010 par deux jeunes Français d'origine comorienne qui avaient l'espoir de voir les Comores se renouveler, grandir, se développer et aussi l'espoir de voir la population comorienne, pardon, s'épanouir. Et ce, à partir des ressources et des richesses du pays, de notre pays, car le potentiel des Comores est grand. Donc, notre pays peut devenir grand et puissant. Pendant plusieurs années, la motivation de ces jeunes n'a pas cessé. Et aujourd'hui, en 2014, nous avons fait le déplacement jusqu'ici pour vous présenter ce parti politique, ici, aux Comores, car nous avons beaucoup d'ambitions et nous avons beaucoup d'objectifs précis en rapport avec les problématiques de notre pays. Aussi, nous avons été agréablement surpris de votre accueil. C'est pourquoi tous les membres du parti de l'URC et moi-même vous remercions. Nous vous remercions. Nous vous remercions. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marahaba, bwana madam, mwandzishi jimla wahe shama la URC. Ya masa kwezi, ngamdjo mkaribisa al-Ustadh Shammas, koti la aina la sigelegele. Wone bwana harusi wa pvili, ngamdjo mkaribisa, holiho, hunu mdji wahe ya Djatesi, marahaba. بسم الله نور على نور. والحمد لله الذي خلق النور وكلم موسى على جبل الطور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. Kwezi bwana raisi mtukufu wa URC, shama la siasa la nguha harumwa lesiwa la Ulaya, ne masiwa wahundrihao wa Komori wontsi pia. Kwezi bwana le maire mtukufu, mvirilizi wahe Bambao yahatru, nani shizungu, ha mwando Sheikh Musa Twalib. Kwezi fundi wangu, mwandzani wangu, Sheikh Abdurrauf Ahmed Hamad. Kwezi manotables, wazee wa mila, wahe Bambao wa Komori, wa mdji wa Madzaha, kwezi wamama watukufu, wanashe wahatru, wandruwashe wahatru, ngamumtosoni hau mwambiani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati unu, mi ubusiye mdrumshe wahangu mimi. Mi umwambiye ukaya ngamwandzo ye mdzadze waho wana hangu, Bibi Saida. Watukufu maisilamu, maha mindji wanadamu wabaki harumwa taabiri. Maha mindji hayini wakati ngwafikiriyo uka lazima pvwake mbadiliho. Maha mindji ngarambao ngaridjiundjiliyao ha unongona bavuni, ra mdrumshe, ra mdrumme, ra mdru mdwazi, ra motro, uka zinu kazitsoendelea, intsi nde namna daula iko urudishiya mwe e dunia kamili. Sha pvabaki ndrongoo yambwao usubuti, mndru yadjitekeleze ili yabadili ze ndrongoo zila. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya, "فإذا عزمت فتوكل على الله." Kwezi si parti URC, ikayao si ndo wana hanyu, rienshi upvondze, rihimi ha ufikiri ye maesha yahe Mkomori waenshi Komori, na ne maesha yahe Mkomori waenshi pvondze. Pvanu ze taabu bo Wakomori kazidjamundra ni nyinyi hanyi ntsi, nyi mwenshio harumwa daula Komori. Sha ngazirihundrao, eza ye namna ikayao, ndo yadjo mkiniha ridje pvanu, ndasi no wana hatru, kayitsu mkiniha, ngaridjao hasidje, wana hatru warishindi, hapvo yakaya karitsushinda rawabaliya wadje waone ntsi ya Komori. Waislamu, daula hama nda yinu, itsona shombo sha upashiya. Yapvo ngamdjuka washidje bo Wakomori. Na ntsi hama nda yinu, o utadjiri ikayao ngwa harumwa ntsi yinu nde tourisme. Wanu wanu ngwafungao magashi, sha mdru utowa maesha mdru aonao. Zo wazamba randzi hale. Halafu tourisme iyo ngaritsungo dolole ya mzungu. Ukaya yadje pvanu na pvale tourisme ya handani, ndo wana hatru waenshi Ulaya. Esa djo ka ngaribaliyo wana hatru. Wadje pvanu, wadje waenshi pvanu, waone martaba ya hatru, wadjuwe ntsi ya hatru, warudi wadjuwe uhwandza ntsi yahawo, bahi wallahi ridjo ro harumwa zi taabu zinu. Sha karina ushinda, mwanadamu uli pvala nzi miliero, kana udjuwa udja pvanu, vacances ndaye na wana sita, walipvwao billet ndzima, 1500 euros. She daula Komori idaza. Wadjo ukayao, hayini zidjo udjiri, wapare walo hula. Ili wasindihize. Watsidje, na wasindihize. She hidja karitsudjuwa ndo ndaulu. Wana wa Ulaya wadja waundjiliya wa Farantsa kamili. Wawambiya ukaya, eka randzi lelo, kamdjarihundriya shawiri, yaka rihundre mwana harumwa entsi ya Ulaya. Rimrume sisi, kapvatsi mdru djo rishiya alama. Hayizo bo Wakomori. Wareme ze miswala zahawo harumwa ze ntsi na ntsi za Ulaya. Wakautsaha mdru mwaminifu, mtwahirifu, mwendza irumbi, na imani, na ukweli. Waono, ye mwana hanyu, mwananyasi, Ahmada Bantamu, ikayao nge pvanu, ngukingiyo ye mihima ya hayini mwana Mkomori yadja Ulaya. Apvo karamba ni namna iyo ngapvo mdru djo amba ukaya mimi kadja nifanya ndrongo. Naam, sha eka nganyi kume, ye shenda wapviro mihononi hahe, apvo kumdzima uhundru. Ye usaidiya ha fikira. Ye usaidiya mwanadamu woyi, yatsidjinise sumu adjiwa hafu. Mana bo Waislamu ngamdjo mwambiyani hadithi. Hayini mndru yadja Ulaya, reka udja ha visa, reka kudjadja ha visa, ye mezi miraru ya mwando, mndru djitsindza tamaya ya ukaya, kana kaweshi Ulaya. Ye uhandza yadjiri harimwa mabisi. Ye uhandza yadjiri harimwa ze mitro. She mwana woyi, ye uzungushiya ahana mndru spécial. Pvoko ye mndru uwo ye utunda hayina mndru yadja nyumeni. Eba ngumtunde yamfanye, ngumtunde yambaliye yambeshe mwananyasi, Ahmada Bantamu. Basi yo henda hamosu yamwambiye ukaya. Esha uhuziwa shihuziwa. Emalaho, ye ziunga, haye ze dhahabu ikayao ndo na sho hatru walolwao. Zihuziwa piya idi udje pvanu. Basi hewe fikirilo, swibiri be yahupveha pvanu, apvo ngena izo ndjuko uhundra, yahunike. Hayizo yinde mana leo, ye mwananyasi wa yakoporo Ahmada Foshowa. Pvale Foshowa, wandru wandru waduhazi wanu ndo walibadili. Sha mana le kalima ndo hamba Foshowa. Mana yo hambiye mwananya ukaya utahadhari utsilizaho, bali yo Foshowa. Paho wazee warenge Foshowa. Eba ni udjuwa ye mwana ulo unu ndo ngosaidiyo wandru, enda mwe, ndo la ukomba Foshowa. Basi warenge apvo ndezao. Hayizo leo karina kauleza, karina kamba ndrongo zindji. Mani ya hakika ifuraha iliyo, pvanu ngapvo mndru yadja ninongoniya, nambiya ukaya, ushamasi, wandru zaho, wo uhandza. Samba ukaya, mwana djale kayo dua ngono mbeleyo. Basi hakika idua iyo Mwenyezi Mungu anikubaliya. Ifuraha nilo nayo, ndapvo nadjuse matsoni mwonao ni wazee wangu. Na umwambiyani ukaya zinu mwazifanya zinu. Ngami na uyakinifu uka kamdjazifanya hauka mi shamasi mnyuma za. Tsiensho mdjini hunu ndja poro tuza mndru adabu. Tsiensho mdjini hunu ndja poro maya na mndru. Tsi mndru mndru hazi, tsi bani hangu wala mwanashe wangu. Tsi Tsikana twamaya uka dja zinu ze hidja ngamdjo himiliwa. Na tsi nda zinu basi, na zindji, insha Allah. Na mi ngamdjo kanywa madzahi kamnyenge mndru ba, fakadhalika shahanyu. Waislamu, e mwananyasi kaya ndo radungana naye udja pvanu, bwana Ahmad Amta. Hanambia nimwambieni ukaya, ze ndjema izi kayao ndo mwamrendazo, zibaki banguza harumwa roho yahe. Naye ngudjo zisheleya, no mdji unu unu wahe watsi nami. O mdji wa Nyumadzawo unu unu wahe watsi nami. Sha izo ngudjo mwambiani ndo ukaya, pvanu riazimia rende msafara, no msafara uwo, haina mndru djuko uka harumwasi, ngebidi amini o msafara ikao ndo riwendao. O msafara riwendao, ngona ziba. O msafara riwendao, ngona magaya. O msafara riwendao, ngapvo wandru wahima yapvo, watsingo ushangiria, ili waridécourager, ritsifanye ze ndrongo zinu. Sha o msafara ngaridjo wasili. Mana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eka riha mndru mdzo yatsudjo ushinda. Ahmada, haina mndru yaishiya ukaya handjia harumwa siasa, ndrongoo tso ngudjuzisa. Aiho, ya Ahmada weze ndrongoo zo tsi zahe, sha leo Mngu amba zo zahahe, randzu ndo wakati ikayao, nde Afrika yao nde yarawe maadini yahatru, yarawe mataka, yarawe wananyasi, owadzadze hatru, no wana hatru, wadja wangamiya pvala, watsohata dhwamana mdzima wa daula, ya mamba mndrongoo zitsikao yontsi piya, e mwana woyi, nano wananya wontsi piya, wadjuwa mana rirenda za daula yahatru, rina fikira za daula yahatru, baba mkapvatsi mndru djo rishemeleza, eka tsi ndasi, owafao, ndasi, bo tengo djitukufu. Juzi wasima djo mdjini, mdjini hunu. Mono raisi wa daula mtukufu hadja, hadja hamlauliyani. Hamononi hatowa fatiha. Ripa. Wandru wanuzisa kaji. Wandru raisi wa daula enda hatowa fatiha mpaha. Epvanu Said Twahir Maulana ekaya nde mdjofanya. Tsimwambia ukaya, ze fatiha izo kadjazilwa mdjini Madzaha zitolwa, haina mndru ngena khiyari ya utowa fatiha, ya pvaho mdji wa Nyumadzaha, baya hama dalila, litsidjiri, insha Allah, nane Bambao, nane midji ya Komori, insha Allah. Sha ndo hamba ukaya, haina mndru, miongoni mwa ze sharti za he parti inu, ndo uka haina mndru nazingare e hazi yahahe. Haina mndru nafanye ye hazi yahahe, ye shekhi, yatowe fatiha. Karina uletsa, baba si karitsutsa harambe ndugu za wa. Sha ndo udja pvanu ridjeri mbusuni hanyu ntsi piya. Haumwambiani ukaya, marahaba, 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 usiku wa ucheza na hamba ze ndrongoo zontsi piya, zinu zifumbani hatru hunu, insha Allah ngaudjao, na mi ngamina uyakinifu ka insha Allah ngamdjo urehimiliya, mana ngamina wadzadze hangu pvanu, no wanashe hangu pvanu, nano wanashe hangu wontsi piya ngwao pvanu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Mtukufu al-Ustadh Shamasi, oliho neze kalima ndjitukufu yazitekeleza pvanu, zifasiri yele dzina, zifasiri izo ikayao ndo yazifikiriu, yazifanye, au ndo yazidhumainia, insha Allah, holiho neze hele zidjao, yadje yaronese zo. Wa imma, ngamina kalima ndjo hwambiani. Ndo ukaya usiku weka udja, ngarudjo hishiya ze kalima zawo. Sha ngarudjo wambiya, ho marengweni iho ukaya, ika muhimilwa ni mndru adjiya utso al-Rais Ahmad Bwana Tamu, na mwishiye mirongozi, sha na mbunge yahatru, na ungu adjo ishiya, insha Allah. Kwezi, mse, ngapvandzo lidjibu la kaupanga bwana harusi. Malandzo litila, bunge kairi, ngendele maviri, shireshi mavi, ifuraha ya masterehi, iliyo harumwa. Al-Rais, isikelekele. Al-Rais wa ele shama la URC, Bwana Ahmada wa Bwana Tamu, ho mdjini Nyumadzaha, no mdji mtukufu wa Fumbuni, apvasa ngumhutubilioni. Tafadhwali kwezi. Kwezi bwana le maire, kwezi manotable, kwezi wadzadze hangu, wanashe hangu, wanashe hangu, kwezi machapa kalamu wa mwono mme na mwono mshe, kwezi ushababi wa leo twamaya ya maulu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tsihimi pvanu le dzina langu binafsi, nimnikeni ze ntosa ne ze salamu za mstahikini kwezi. Tsihimiswa pvanu le shama la URC, nimbeshele marahaba hususwani ndo mdji wa Mbadza, pvatsina udjuwa ze bambao kwezi. Na umbesha marahaba, na umbesha marahaba mze wahangu, na umbesha marahaba bwana Shamasi, yatsonga leo na wasuli pvanu kwezi. Haizo, hama ndeli mdjuwao kwezi, le taramuo la URC ndo ushababi. Tsikena udjuwa kwangayo pvatsina ushababi. Tsikena udjuwa kwangayo pvatsina ushababi. Ushababi ladhimu yanikwe ze haki zahahe, yasomesiwe ili ya ladhimu. Iyo nde maana leo rahundre fursa, radja mbele twaifa la Komori, ridje rimwelezeni. Entsi ya Komori kwezi, ngapvatsao namna zindji za utra usoni, hususwani ndo msomo, omsomo wa teknoloji. Teknoloji iyo ndo idjo kautsongeza leo ushomeri urohe, ambele twaifa la Komori kwezi. Kwezi tsihimi pvanu kwezi, nimwambieni, le taramuo la URC nde mahakama. Tsikena udjuwa kwangayo pvatsina mahakama kwezi. Kwezi tsihimi pvanu kwezi, nimwambieni, le taramuo la URC nde matembezi. Matembezi kana udjuwa kwangayo pvatsina nyinyi, pvatsina sisi rilo pvondze. Kwezi tsihimi pvanu kwezi, yentsi ladhimu pvwake unafasia, hususwani ndo matrangazadji. Matrangazadji wao ndo watsongesao ze ndrongoo zienea ame dunia kwezi. Iyo nde maana leo nahundre fursa nadja pvanu nimwambieni kwezi. Ngamdjuwao ekonomi ya Komori, iyo tsi haki leo kwezi. Mwana Mkomori, au dhwamana Mkomori yado hula miro pvondze. Iyo tsi haki. Leo ni wangu edjo holo pvondze ne ngasina ma menuisier, wadjo ushinda wafanye ye miriyo. Ladhimu rifanye taxe za nyumeni. Haina udjo hula miwavoko opvondze, yaremwa taxe la douane, ye sirikali, ministre de l'économie, yare yafanye taxe de douanier, miwavoko isidoro opvondze, kwa favoriser ze hazi zilo pvanu kwezi. Iyo tsi haki kwezi, leo ndo hula karo opvondze. Iyo tsi haki kwezi, ndo hula karo opvondze, ne ngasina ndrongoo ndjema, ridjo shinda rifanye ndo ze karo. Iyo nde maana ridjo hantsi, ministre wa économie, yado fanya ze hazi izo, iyo ndo djo kautsengeza ye daula ya Komori, wakene mali. Rana utsodo nike ze ntsi za mbali mbali, Dubai, Bushini, ne ridjo shinda rifanye ze hazi izo kwezi. Iyo nde maana rahundre fursa, radja pvanu, ridje rimwelezeni, wanahazi watiti, wadjo utsengeza le twaifa la Komori lidjuwe kwezi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shirika hiveha.